بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Kwezi wananya maisilamu wa Komori, wadjihundrao hondani mwe Komori, makati ikao ndo ndjitamkao yinu, ano wadjihundrao pvondze mwe Komori. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndjakandza nifanye direct, hama ndeheli ikao mi uzamba wakati mwindji, ka mi tsandza ndopvira henu usiku. Sha ngapvo ndrongoo ikao zinisababisha nifanye direct yinu, ha muda utsodjoka mle hakuu, ya utsongezo wadjo hundunga pvahanu, wadjo hundunga baada pvanu, wadje waishiye message yinu, waitene en considération, warudi waipartage. Ye madhumuni mshindzi yahangu yahe direct yinu, ndo usana mndru hama ndami, hama ndeheli nzifanyao ze ntsu zinu pia, ya usana ramene ze esprit zahatru sontsi pia, oharumwa udjiconverge harumwa essence yahe mbwana ikao ndo raitandziani, yinu maha haumezi ya waza. Tsi constater le djio la leo yinu pvwafanyiha direct zindji rangu pvo tasi, udja pvo mtsana hata pvanu masihu. Ngapvo direct yahe dhwamana wahe mashababi wa daula haki. Ngapvo direct yafanyishiha ne biro wiyo yahe mashababi wa daula haki. Ngapvo direct zafanyiha rangu djana pvo masihu za wananyasi wahe diaspora. Tsi suivre harumwa ze direct izo, baada direct naifanya. Tsifanya analyse, tsiono ka ngapvo ndrongoo ikao ngazidjoka uka harumwa hasara, holiho nde ze intervention za hena mdzima, hususwani harumwa ze ndrongoo ikao ndo zandisa rangu djana hata leo. Nana posto zandiso sisiwa, ikao ngamdjuwa wandru hama ndasi ngasomala pia hauveye, hauona, hautsaha remonter, hula ikao e mbwana ndo yandzo yende. Donc, mndru hama ndami ika wadjibu ntsi tarder, hudja ndrenge mrongoo pvahanu hama nda pvanu, haukaya ngapvo piège ikao zisa zitrilwa minduni, zivuriziziwa nusu yahatru, oharumwa ze mbwana zinu, ili ridjitre trambo ho ntsingoni, na ngamfikiri uka kedjadja wakati hama nda uwo zidjiri. Epvenge mndru hama ndami, yo wadjibu ka tsishindi tsiono mbapvi ze ndrongoo izo, tsifanya analyse yahe ze habari izo, nidje ili nize exposer, hautowa taabu harumwa ila mbwana ikao ndo rayandisa rangu inu mezi shenda ya kamili. Kwezi wananya wa Komori watukufu. E direct yangu yinu ngamwipveho hususwani oharumwa wandru ikao ngariwanao e mbwana yinu. Yintsi direct ya balbala, ndjaha na ndrongoo hama nda izo za ukaya ze direct zangu zidoka za conflit, mi uka harumwa sens ya rassembleur. Tsikandza niwonese ukaya narisane harumwa ze ndrongoo ikao ndo rifanyao zinu pia, rikena namna yo djiconcerter harumwa haina mndru mdzima ndasi utsaho maelezo zaidi, wa haina mba ndrongoo itsoka yontsi ikao katsushindo imaîtriser hau hadjo handza yahundre windji wa maelezo harumwa eni ndrongoo ikao ndo zidjiriyo, oharumwa e mbwana yinu yatsoshindo ziparisa. Mimi personnellement, ntsudja pvanu nidjidjaze, sha ngamdji amini ukaya ngami mengoni mwa wandru ikao ngwadjo ushinda waporter, ambese ye mtsango wa hweleza zaidi, ruka nde harumwa ye namna ze ndrongoo zapangishiha, hata zidje ziwaswili leo, reka ndo harumwa ye namna ikao tsika mengoni mwa wanadamu ikao watrendezwa usoni harumwa uho mwendeso usoni wahe, we mwendelo usoni wahe madjilisi rayafanya. Haina mba ndrongoo itsoka yontsi, ngam afanyo appel pvanu. Ukaya malgré nafasi yahangu, kao wandru wendji ngwani interpelleo kaya ngwaniparao, ntsushinda makati naka à la hauteur ya ushinda niwadjibu. Sha ngamdjo kaya izo nde ze nafasi, na uka avant tout si madhwamana wa famille, si wandru rifanyo hazi, halafu ngapvo ne mbwana yinu ikao tsena ketsu rirengea wakati mshashi. Epvenge tsika handza handani neleze parce que ngapvo makalima ikao ngavuriziziwao nusu yahatru si wandru ikao ngariwanao e mbwana yinu, na mimi ho kweli tsi mesurer, tsihundru ke makalima ayo yao tsi makalima yalawao no wandru wawanao e mbwana ho kweli, haula udhwamana wahatru sontsi pia. Mfano, nde makalima yokaya, e mapesa he madjilisi katsu djulo malali yo pvanu yaliwa. Yayo tsi makalima yadjo djwa ulawa na mndru itsoka yontsi uwano e mbwana yinu, parce que rika ufanya madjilisi, rivurizizwa shambo shoka ngaridjo wana karina ufanya madjilisi, ritene tete madjilisi afanyishiha, Nipvwavulizo wa makalima uka ngaridjo wana salini he mapesa, karidja wana he mapesa he madjilisi. Ridja rika ufanya bilan, ritimize bilan, rirande oharumwa ze cellule zaheni bavu waka ufanya ze hazi zahe ze mbwana zinu, pvwatsina karidja exposé harumwa ze réseaux sociaux, ha utawa wala wandru ikao ngwandzao pvao, ike ngwaritundao ngwaona nkili hanasi, nasi karidja waswili djanibu djiyo, donc kapvadjadjiri baya, ridja harumwa ze action, yapvo ndo pvahanu pvwandiso trilwa wo mtaravasho wa utsaha le baya, ili wandru wadjuwe e mapesa yarumishihadje, e yarumishiha, e rakadjarumishiha. Donc, problème ya handani trilwa yapvo wandru wasindishiwa. Le kalima ilo la ukaya e mapesa kayadjenda, e mapesa yende, yarumishiha, kayadjarumishiha. Ngamfikiri ukaya, haina mba ndrongoo rifanyo sontsi pia, nyi wandru ikao ngasi harumwa ze mbwana, kamdjarenga wana zidjomba mwawapveha pvahanu. Sha ngari aminio kaya ze force pia zahe mbwana inu kariwaswili, ngamtsodjo mnikani catégorie ndraru, nde ze voti zafanyishiha djana, lahe le kumbi, lahe nomination, mmono ko wa Komori kwadja participer oharumwa ze élections za mbaba Lukumani, mmono ze conférence de presse zafanyiha rangu ye ma observateurs, rangu ze djanibu mbali na mbali, hata wao wa mbaba Lukumani wao, waka udjiréjouir, sha quand même, ye mafoto ne ze vidéo ziprouve, uonesa ukaya wa Komori kwadjenda harumwa mtsango ikao ndo wahabiliwa ni mbaba Lukumani. Yapvo, kamwe ndo andza mwangalia harumwa wa Komori, wasawelewa ukaya, ngwaelewa ukaya ntsi ngiyo harumwa taabu, donc, wadjiredjeza harumwa si. Ilo funvu la handa rahundra. Kamwe ndo andza mwangalia harumwa ze réseaux sociaux, wandru wa dominer ze réseaux sociaux leo, rangu wandzihao, hata warongowao, wao ndasi wandru ramba uka ngariwanao na daula ya haki. Yapvo ha mtsango wa pvili, mndru ngoelewa ukana, ilo funvu kuu, parce que ngamdjuwa uka ze média leo, wao ndo wandru ikao ngwalekezao, ngwamenyao. Donc yapvo ngasina zila armes fatales za ushinda tsena, riwane, riwaswili, oharumwa e mbwana. Eka mwendo andza mwangalie harumwa funvu la raru, ye diaspora ya Ulaya, no harumwa ze ntsi zindrwadjina, eka mwendo andza mwangalie bahati wananyasi walo harumwa she isiwa sha Maore, owandru wendji washimia oharumwa inu daula ya haki ya ukaya, si ndo wandru ikao ngasi wendji ha udai ye ntsi iredjei harumwa redressement ikao wanadamu pia ngwaisuheteyo, na ndo ka pvwake démocratie, pvwake daula ya haki, pvwarelwa voti ikao wanadamu pia ngwadjo kubali ye mndru ikao ndo yatsugulwa. Donc yapvo tsena nganyina atout iyo tsena, parce que diaspora quelque part, wao wandru ikao mtsango wahao plus de 60 milliards en 2018, par rapport ya 40 milliards en 2015, yapvo mndru nguono ukaya, quand même, pvwafanyiha effort ya uka wa Komori ngwatsangao ha windji, harumwa 400 000 ya wandru walo pvondze. Donc, rendo dja harumwa funvu la nne tsena. Mdja ngasina catégorie inu yahe mashababi wa daula ya haki. Ikao wao leo, wao ndo wandru ikao hakika, mbaba Lukumani nele djamvi, ngwatambihao hapvo yakaya, eka mwendo angalia en Afrique, surtout oharumwa ye ntsi ya Komori, yo population hatru yo jeune. Plus de 60% he population wao mashababi. Donc, yo nde avenir yahe Komori. Owandru wao leo wadjuha tsena, warejeter catégoriquement ola mndru ikao ndo yarenge ntsi yahatru otage. Donc, yapvo ikandza oneso kendi, ikandza oneso ukaya ngasina ze mbwana pia, ne ze ntsida pia, za uwana, sha ibaki ze stratégie ne organisation, na ula mwelewano wahe heli yabidi, ye mbwana inu riwaswilishe. Yo nde mana ikao mndru hama ndami, mi udja pvanu ili riramener confiance oharumwa wala raha watsohelewa, opvahanu ye mbwana inu iliyo, no wandru weiwana, wadjuwe ukaya ye mbwana ngiyo no wandru weiwana, ye mbwana ngiyo na wana wastaarabu ikao, rawaka djana, rawalo leo, rawandzo wadje maudu, ngwao nasi, ye mbwana ngiyo na wandru walo na expérience yahe ze ndrongoo zabidi zifanyishihe, reka za wema, reka za nvuu, ngasinao, ye mbwana ngiyo ne mashababi, ngiyo ne diaspora. Yapvo, ze moyens pia za uwana ye mbwana, pvwadzima ne ze média ikao ngasisinazo na nde ze réseaux sociaux, osiku wa leo inu, mzionao uka rangu Facebook FM Ngazidja Komori, wao ndo wandru wa dominer yo, pvondze quand même, si wandru rirongowao, oharumwa wandru walo pvanu pia, sho wendji, wa wandru ikao ngwa lutter yo ne dictature, owandzihao wananyasi wakoandziha pvanu, wakondjia harumwa ze commentaire, wakosisa ze poste, owandru wao wendji rangu waume hata washe. Wao ndo wawanao tsena. Donc, yapvo riwaswili harumwa namna yo karele ukaya, karitsina droit à l'erreur ya uwana ye mbwana. Maintenant, namdjuwe uka pvanu mndru mdzima ye udjo menya ndrongoo, uka heni trengweni pvwatsohe mdjamba nayi. Ngarandzo re éviter ndrongoo iyo, Na iyo tsi ndrongoo ridjo shinda ri éviter 100%, parce que karina tsodjo ka pvanu pia ritsoka sawa. Sha izo mndru hama ndami nadzoneleze. Wananyasi ikao wasa wandjia harumwa balbala hapvo ratrilwe piège, hauka inu piège. Nandzo nitowe harumwa wanama. Kaya, ika mndru ngena problème, ikao katsudjua. Mathalani udji, relezo kapvana mapesa he madjilisi, hama ndeheli radja ratrilwe jeu iyo, parce que iyo jeu yadja atrilwa, ili ridjibwane. Badala yo rantso wandru wa mbaba Lukman. Wado douter, na upveha ze, wevuriza ze fundini zawo izo kapvana mapesa aliwa ili wa rexciter rimane hau rishindane. Pvatsu radjo djorganiser en riposte radjibu, ketsubidi mndru hama ndasi utsaho yadjuwe ndrongoo itsoka yontsi yake harumwa conflit yo renga le kalima lahe ennemi yadjirumilie. Parce que apvo ngiyo hama wewe hwankuliya le trambo, hudjitiyo zungoni. Mwishiya wandru wakofanya madjilisi, mwono quand même kapvwakaya hindru shambwao commission de gestion, commission de finance, o wandru wao mwaono wakantsi wako huzabiye. Non seulement ça, sha heni mdji, pvwatolwa wandru waili wa siéger harumwa e commission iyo. Eka mndru ngena mbandrongo yandzo yaihundre. Na pare pvoko wa wandru ikao, kapvadjadjo pvira mwezi, raha wedja siéger, kapvadjadjo pvira narambe mifumo miraru, raha wedja concerteana, mndru yadjuwe auprès ya heni mndru ndaye, hazila doute, na yala makalima yatolwao, kao yo légitime, heni mndru yake harumwa doute, ya demande, yahundre explication. Sha mtsikubali, rirenge piège yahe le kalima la mbaba Lukman, no wandru wahahe ridjitro ntsingoni, ridoheya ramba pvanu emapesa he madjilisi ngao ndapvi, pvanu yaliwa, pvanu kadja pvwesho wandru, pvanu djao. C'est normal, mashababi wa daula ya haki ngwarando compte. Ntsu amini uka wakane ye force ya handza wambe ndrongoo dja zila harumwa réseau kaya rikaulinda mwaye karidjaziona rikautsaha djao. She mana wawaswili daraja hama nda ila, pvanu wanadamu pia wo tsitsoshinda wakana subira hama ndasi sontsi. Donc, à un moment donné, il faut ngwadjo craquer, wa jeter éponge, waeleze ze kweli, parce que kapvatsi ndrongoo ndziro hama ndeka mndru ngukazwa ndrabo. Mimi, ngamtsoona ngwambao, kapvadja pvehwa mapesa, pourquoi? Parce que ngwambao kaya, ngapvo wandru wambao kawanikwa mapesa. Donc, karidjadjo andza riwaswili pvahanu djapvo ridodjira nda compte, harumwa wakati kao hainu siku, ngari concerteanao, si wandru wadzima, ngasina commission zifanyo hazi, ngapvo facilité ya communication, ya uka riwaswili harumwa daraja, rirenge lela kalima lahe ma adversaire, ridjirumilie. Yo nde mana nandzo nambe ukaya stop, haina mwananyasi ulo na mbandrongo wandzo yayuzise oharumwa, haina mbandrongo itsoka yontsi, rangu ye organisation yahe zaka ufanyishihe weekend, rangu ye gestion financière yaheze madjilisi, haina mbandrongo na waswili ngapvo commission de finance, ngiyo légitime mndru yanuzise, yauzise Mohamed Barouani, yauzise wa Marseille, yauzise wa Paris, ngaridjo usana à la hauteur waheni ndrongoo ikao ngizo à notre connaissance, rishinde rambe mndru pvatsina ukaya, riheya pvanu ridokubali zila piège zandzo zifanyiwa. O wandru wakaugérer ye commission de finance yahe madjilisi, ikana hindru shambwao recouvrement. Ritsahe mapesa he madjilisi pia, yawaswili pvatsina hata 1 centime utrawa, rifanya ye bilan yakaustahiki, kapvatsi mdji utsona ye bilan yahe madjilisi, ye shitabisho wandru ma adversaire wahatru, wakaurilinda ri exposer ye bilan yahatru harumwa ze réseaux, wadori critiquer, hau wadori fanya ukaya pvanu apvaha, yapvehwa, kadjapvehwa, yadja, kadjadja. Relewa, ridjibloquer, riono namna yokaya ngarifanyo hazi stratégiquement. Sha iyo, ketsina mba problème ya ukaya leo, Bolt hau mndru fulani hadjonikwe mapesa no ngao pvanu fulani, ido ambo ke mapesa yayo yapvo yebwa, yaliwa, yafanywa djao. Sontsi pia ngasi hunu, ngamri amini uka nganyina wana. Mengoni mwa wana walo pvanu, wao ma comptable, wao ma gestionnaire wa entreprise, wao wandru wa GRH, ze ndrongoo izo pia kapvatsi mali yadjotrawa, harumwa ndrongoo hama ndizo, na pvo wandru wakautsungulwa, watrende ze ndrongoo izo, wao wakotsungulwa par compétence. Kapvandru shambora rapprochement bancaire, izo mndru udjo henda hatsaha ze relevé zo banque, haono ze mouvement zafanyiha, ze sortie, ze entrée, ze agio, ze frais, ze ndrongoo izo pia ze date izo prene compte. Mndru ushinda hadjuo kaya, lera fulani, usiku fulani, pvarengwa mapesa, kedjabidi yarengwa, kakatsi justifier, wandru wafanya ze rapprochement, wandru udjua tsaha, ye mndru ikao ndo yarenga, ha justifier, ikapvo mndru iho kanga pvwa anomalie, izo nde zidingo sababisha wandru wende hata we parisa, wandru wambwa webi mapesa. Izo zo hudja, ha wanu wandru wadingo fanya ze audit, harumwa wandru ikao ngwambwao kaya, warenge mapesa harumwa ze entreprise. Ze ndrongoo izo pia, izo tsi ndrongoo ikao ritsodjo pvehwa yapvo, rike wadjinga, rike karishindi ramonesani wo pvenufu, henu siku pvwadjo dja daraja. Hazi zafanyishiha nayi, zo mkinishiha, sha ho tuhumu yo ndziro. Narisane, ritsikaye, hama nda wanu wandru. Watsingo udjuha, wamba mndru fulani harenge mba hindru, ndiyo namwambiani juzi. Mndru atsiparo namza itrendwa, raha yedjatsaha, wo mshindzi. Pvwafanyishiha hazi ndro oharumwa ye weekend, à la hauteur ya heze attentes za kaulindwa, hau pvwafanyishiha hazi nayi. Zo djoka sababu wandru waka harumwa doute. Sha iyo tsi synonyme ya mndru yadanganya mba hindru. Sisi rilo yapvo, ngasina, pvwatsina udjifahari. Ze moyens pia ne ze capacités pia za ufanya ze hazi izo, haukaya ngasi harumwa ntsi ikao, ngarinikwao hazi za mzungu rizifanya, karidjaparo ufungwa hizo, zilo na mali zitso ntsashi, ko yadjo hamba eka wakomori watsanganyiha wararu, wamba wafanye hazi warenge mapesa, watsaha wana hawo, walo ne domaine iyo ne ze capacités za ufanya hazi iyo djo ndo rakwizo kaya, warengwa mali. Epvenge mimi tsikandza nidje, nimwambie ninyi wananyasi, yo appel ya handa, mtsa accuser wandru itsoka yontsi, yeka ngapvo négligence zafanyiha, zo udjwa uvérifielwa, hama ndizo namwambiani, ça fait déjà 2 jours ngami Paris, tsi concerté na mina na ma wendji, ngasi harumwa hazi, he secteur ya Paris, ngamdjo rentrer, ngamdjo rudi nirenge volonté ndja votewa, ntsina mba étiquette ya ushefu, sha ngamina volonté ya ukaya ngamtsaho, ritsi échouer harumwa izo ikao risa rizi construire, ça fait 9 mois. Na pvo mimi ngamono ka risa riwaswili harumwa e porte de sortie. Ngamdjo onana no wanama pia, ntsina besoin n'étaler qui est qui, eka ritimizi ze hazi izo, ngaridjo rudi rifanye le même travail, oharumwa mdji wa Marseille ikao, iho ndo ridjo enda ra achever zila analyse zahatru, riwone namna ikao, iho wandru wafanya hazi ndro, niho wandru wafanya hazi nayi, rebondisse panti, ritsidjo échouer pour une prochaine fois. Mkeradhi, parce que hama ndizo nahamba ngapvo accusations zindji zendao harumwa e mashababi wa daula ya haki. Ze ndrongoo izo, encore une fois, iyo piège. Nganimwambioni clair et net. Haina mndru udjo hamba ukana, o wandru wahe mashababi wa haki, surtout ngamwono hama nde président wahao. Président wahao ngapvo wandru wandzo wandjia harumwa accusation, zo ka kadjafanya djau, kadjarenda djau. Tsiono posto zatrilwa yapvo, ngasina mwananyasi yamba ngumniko tsidji combien de 5 jours, eka kadja donner plan, ngudjo renga udhwamana. Ngapvo yamba djau, zila pia, zila piège, zipusiwao. Suwaye mwanadamu waye, parce que oyi mwanadamu, ulo na famille, utsiwona, ya retraitewa harumwa mbapvi hanu, pvwa 2 mètres carrés, yatso uone hawe heli mndru yeonao, yatso ule heli mndru alao, yatso enshi heli mndru aenshio, ngudjo djwa ucraquer, iyo namna yo pousser, ye mndru yafanywa pression, suwa ya lâcher, suwa yafanywa pression, yafanya ndrongoo zatsubidi, zidjo mkozea shida harumwa e maesha yahe, yandze yaonese zila ndrongoo yanikiwa na ike djabidi. Donc ngandzao mdjuo kaya pvanu ye président wahe madaula ya haki, we mwanadamu hama ndasi. Sisi heni mndru yatsudjo shindo fanya miracle, izo ndizo pvahe yatsudjo shinda yafanya. Yapvo ngamwandzo nambe uka hindri. Namziye. Ba pvanu ye problème namwambiani, sontsi si Wakomori. Uka mengoni mwa ze ndrongoo zilo ndziro harumwa mndru Mkomori, ndo kaya mbwana eno emane londe ngasina critères zindji ikao kazitsi ye namna yabidi rikaye leo. Ngamtsodjo mnikani mfano. Leo inu wandru wa wanu mbwana inu, ritsodo vumbwa midji mili bahi. Sha pvo ngamwono juzi, Djahadjula washili, Djahadjula washili. Pvo wasisemi endinila, wasa watrilwa. Yapvo leo eka mathalani washili kwambani kwadjafanya, na djana wafanya, yapvo wasa wadiwaziwa. Donc, iyo tsi nde namna ya encourager wandru. Wandru encourager wandru, wazingara wala wasa watrende, wadjo do rajouter liste wala wadjao. Halafu ze action ikao ngapvo midji djana, ikao wafanya ndrongoo zindji. Ntsovumbo kantsu djini bando hatru. Sha mtsodjo amba il y a quatre, je sais pas, 2 semaines, hau une semaine. Pvwafu mndru Ntsudjini, pvwazilwa djanaza kedjandjo msirini, kedjandjo madzihoni, wandru waka urudi weswalize. Ze ndrongoo izo Ntsudjini, wakala yini Ntsudjini, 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 ntsuvumbwe zapvira. Juzi pvwako pasula makarito, Ntsudjini, ye namna wo wandru wa mbaba Lukumani, ne le jeshi lafanya hazi, lifanya ha taratibu yokaya, warenge makarito pia, wayatra mahala hudzima, wa exclure ze bureau pia, warenge le jeshi wa cercle makarito, wandru waka uvoti pvanu pvwadzima. Donc, ila namna yaho wandru wahe cellule ya Ntsudjini, yoshinda wa accéder pvanu pvwalwe makarito, ikana shida parce que kwadjadjo shindo nda accès ya undjia. Nge pvanu pvwaka bureau 1 mahala, na bureau 2 mndru mndrwadji, na bureau 3 mahala hundrwadji, na bureau 4 mahala hundrwadji, idjo amba wa tenter 1, hau wa tenter 2, hau ye 3. Sha zitsanganywa pvwadzima. Donc, wa cercle ze makarito yayo collège, warenge majeshi wa wahantsi pvo mwangoni pia, o wandru wa mbaba Lukumani wadjaza iho wontsi, o watoto wakaubidi wafanye hazi yahao, wahundru ukaya, watwaliliwa. Izo ndizo ndingo mwambiani ukaya, pvanu pvo djuwa pvwakaya shida, hauka pvanu sitsi nderi wano wasitse sha ngasina wandru pvatru, waritwaliliawe heli riwanao. Haukaya midji mili inu, Mbeni na Ntsudjini, ngamisirukao harumwa mbaba Lukumani, Iyo nde midji ikao hetwaliliya plus, raha ne midji mindrwadjina. Donc, sha yapvo juzi pvo, ye cellule ya mathalani ya Ntsudjini, watsushinda wafanye hazi yahao, zila wafanya juzi wawana nele jeshi ha Salami, wafanya djana, ha hudja, wadumbiza Azali maulidani, warudi wazifanya djana, ha urejeter swala yahe waswali ya pvili, zisa zidiwaziwa, parce que kwadja paswe makarito djana. Yapvo ntsitso amba iho bahi, sha ngamdjo mdji wa Saya, wafanya action juzi, djana kwadjashinda wapaswe makarito yapvo zila wafanya juzi, kazitsu reconnaissewa. Na izo nde zidjo utsongeza wandru waredjei dingoni, yapvo isho nandzo nambe hindri. Ngamwandzo ndje harumwa nda zinu zahe mashababi wa daula haki. Wahimisa bundjiliyo Mbeni, bundjiliyo lakala auteur. Wahimisa bundjiliyo Ntsudjini, wawana na dictature, ngwa défier yo, ngwarongowao, na si ngasi hunu mndru ngurongoa harumwa canapé. Sha pvo djana, wamba ngwandzo wafanye ndrongoo, suwa ze moyens zatsuhenda, za wapermettre wafanya ze hazi eli zabidi. Suwa ha manque ya stratégie ikao, izo wafikiri wende ho ndziani wandru pvao watwaliliwa. Sha izo apvaha piya zidiwaziwa, waone hao kaya pvala kwatsi à la hauteur yahe ze hazi zahao. Ye iyo foti ya ndo, iyo piège tsena ritiniwao. Yapvo, ngandzao mfanye djitihadi, mwelewe ukaya, eka mramene wandru wanu, wadécourageha, ze cellule ziredjezwa dingoni, hauka utsandro alipvwao, wa utsandro rafanya contrat sinao, ngebidi riwe pole, riwanike courage, riwelewe izo wakahandza zatsupase, rizitwaliye maudu zipase. Pvanu hata mbaba Lukumani ulo na mapesa, yamba ngena jeshi no makati ngutsoshindiha neze moyens, neze actions zahe, ngazitwaliliwao zidanganyiwa. Sha eka mdja mkantsi pvanu, mndru ambo kaya, ngamremao kaya pvanu ngapvo ndrongoo yabidi zifanyike kazidjafanyiha pvo c'est fini, izo esprit kao, harumwa dunia leo, izo esprit za wandru walo hambwani. Mbaba Lukumani Tsoyi kadjavotewa, ngudjuo kaya katsuandziwa, na nyi ngamwonao kaya pvo yeye, yandzo yatenye harumwa ze objectifs zahe, malgré tout, izo rifanyao ze maandamano, ze boycott zahatru wa Komori, sha toujours yepvo yamba ngwandzo yende ngwendo, hauka ndri, ye esprit yahe sa imkubaliya ukaya kana ukubali mndru afanye ndrongoo fulani, kana ukubali yeshe ndrongoo fulani, eshidjo humrudisa ndzima mzinga. Yapvo, ntswelewa pourquoi ula adversaire wahatru, yalo mdzima, ize moyens piya zilo ntsashi. Yashindwa haelewe conscience yaho ka ngebidi yo ntsikubali tsicéder. Hawana makalima hadjau, yatsingo utraverser yenda no renda dje, rasa ridjuwawe namna abidi arohe. Sha ike sisi nde ritso ushindwa elewa izo, raka pvwadzima, radungana, ratawa ze piège zahe makalima, yo kalongo dje sha mndru, izo rimwambiyani, wola tsi mndru ulo hula, wola mndru yamba ngende nasi. Na mndru he barle mwahwishiya. Izo tsi ndrongoo zala hula, zila ndrongoo zilo hunu mndru yamba ngende nasi. Wandru walandru indri, walandru wasa watenyewa. Nala makalima yabaliwa, yadjavuriziziwa somiduni. No hanywani, pvahe ndizo mndru hashindi haraka helewa, uka pvala kweli karidjashinda rafanya hazi. Ketsina maana rudo dja pvanu resha direct. Abdallah kudjashinda, izo foti ikao, na mdjuo ka yo piège. Ratinwa ho miduni, c'est très regrettable. Yeka karitsurantse ma adversaire wahatru, wakane makalima ayo, pvatsu radjo heli yo wadjibu, rawaduzuwa, sha ngamwendo mwayankuliye, mdje mdjirumiliye wanyi, ili ridjuwe. Hauka ze ndrongoo naziona zandisa rangu pvo djioni, hata mashababi wa daula ya haki, wadjuha, wadéclarer, wandise jeter éponge, uka ngwakazwao ndrabo, na widzi na ndrongoo ikao kwadjanikiwa, et c'est leur droit, et c'est la vérité. Parce que si rilo hunu ngaridjuwao ka pvwa manque technique na stratégie na moyens kao bidi zidéployelwa. Ha manque, ambese ya fikra, hama ndizo Mohamed Shamadi ngo hamba, hauka ze hazi zinu, heni mndru katsuandza azifanye. Heze compétences zahe, sha heni mndru ngutsuandza ake maître de tout, yafanye ze hazi. Na izo, si uzamba wakati mwindji, hama nde heli Abdallah azamba pvo leo kaya, yeka kapvatsi mndru yatrende mbwana, ça serait difficile. Mimi tsizamba à plusieurs reprises, il nous faut un chef. Quel que soit, il faut un chef. Yadorenga ze décisions, ne ze orientations, ne ze plans d'action. Eka kazitsi, yapvo mbwana ngaridjo hwiwana, ngedjo ka nde mbese tsena djumwa pvanu, ngaridjo uwaswili, parce que si nde rilo na ze moyens piya, sha mbese ngapvo eshweme yadjo ka raccourci, sha eka karitsina technique za nusu, ya wandru wadjo ka restreint, wafanya hazi, ngedjo mkene ambese rilatse wakati mwindji. Yo nde mana ikao nganimwambiyo nukaya, na mkeradhi, mtsidorenge makalima yaho wandru wandzao wa déstabiliser ze mbwana zatru zinu. Si tsi ndo wandru worenga le fumu ridjifume. Na mndrentsi risekuliwalo, eka karitsina namna yo rejeter le fumu litsi rindjiyo zibani, ladjo rindjiya, rakoza, sha mndru atsirenge le fumu hadjirungu. Ngandzao e mbwana yinu, mndru yelewe mbwana ye wanao. Yatwaliliye ma adversaire wahe. Ngwao harumwa ze ndziya piya. Ngwao harumwa ze réseaux, ngwao nasi, ngwao mabavuni mwasi, ngwao walalo wo nasi, wandru wao piya ngwao pvanu. Wao, ndo waka huma na idola ulo ho uzungoni. Donc, ngandzao mkeradhi, haini wakati, ngarimwambiyaoni. Pvanu, karidjatsoledjeza, ukaya pvo juzi, zila kazidjadjambi hata. D'ailleurs, je l'ai bien dit, rami, ra Djimbe Swalihi, ra Mohamed Shami, ra e président hima shababi ya daula haki, yapvo yo ngedjoka hama mdécourager wa Komori, na oweshe message, kwadjenda wavoti, ngedjoka hama mdécourager mashababi wa daula haki, watsuka djumotso, wonana heni wakati, na ufikiri ndrongo malgré ukaya, ze moyens waka uzilinda, kazidjashinda za waswili. Yawa pvanga ridjodjuwa uredjei irendera adjuwe, qui a fait quoi, qui n'a pas fait quoi. Sha izo tsi synonyme, zo heya pvanu ridjitsiwe ze nguo, harimwa ze réseaux sociaux, yo nde mana eka mndru hama ndami ngani mstabilizeni, mkeradhi, mtafadhwali. Mwishao ngapvo wandru wendji ngwaho pvanu ngwambo ndrongo, wandru ikao hata sisi karidjaparo waona. Warinika mapesa, Abdallah hatsangiwa, karidjaparo djibu. Parce que Abdallah nimwambiyoni clair, ntsurongoa pvanu ki mwananya Abdallah mweshelee, ngarongoao kidhwamana shababi ya madaula haki. Tsika harimwa ndru shambwao Free Agwa. Kapvadjaparo fanywa mtsango wa Abdallah Farantsa. Abdallah kadjaparo tsangwa amba pvahanu pvwatsoka mndru hunu duniani yasubuti yanambiye pvanu yandzihe. Uka Bolto tsiparo hona Châtelet, hau Gare du Nord, hau mahala fulani tsunika mapesa ya mtsango wa Abdallah. Abdallah kadjaparo kazwa mtsango, kapvadjaparo fanywa mtsango wa Abdallah hata yekandza mndru amsaidiye. Abdallah hata yekandza mndru hata, mi uparwa pvanu wakati mwindji. Mi hamba, non, non, Abdallah, kandza mndru amsaidiye hindru. Kamnu kufanya ndrongo nafanye, swaha he la Baraka FM, swaha he Facebook FM, swaha ndeze mouvement zinu, na apvo hata hadjitowa. Kamnu kupvwesho mapesa na pvweshe Mohamed Mwana, hawe trésorier mu mtsini mwa shongo. C'est tout. Donc, yapvo wala wandru waho pvanu wambo mnyanya. Ah, mdja mritsangisa hunu Abdallah, endi, ye unika ndo, hauka pvanu zitsono shahidi, kazambiha. Nonga mwana usika rudo ndjayi hauka ngarelewa uka zila, ila namna yoka wandru wala, mbe seri djereke hama ndawo, rido djibu, no shindana. Yawe mana kopvira harimwa exemple yendi. Donc, ani monese ninyi wendji ukaya, na mrengo mfano wahatru, mtrawe, pvoko si ngaridjuwao kaya, yenge ngapvo mndru yarinika mba hindru hunu, hatsodjo karilembeza uka mndru hama nda asite ngoni dja pvanu, karidjadjo pvwa nafasi. Pvanu emana rongoa oho radji pvanu, ndapvo rulo warahafu ho marengweni hunu, sha nge rikana nkudi, karidjadjo subuti ripvire pvanu, hauka wandru walona nkudi, kwatsudjo pvira tengweni, haukeni pvanu mndru yapvirwa tanziani, mndru tsulwa le shati hawazi ngaro kosi, sha emana rongoao pvanu ndapvo rulo marahafu, warahafu, emana Abdallah arongoao ndapvo alo mrahafu, kapvadjaparo kazwa mtsango wa Abdallah mbapvi hanu, ngamdéfier mndru, udjo subuti ambe Abdallah paro tsangisa mapesa hau mimi Bolt. Rendo re matwarabu pvanu, risaidiye Facebook FM, feswala dja hafu ripvuwa. Tsikatsi nikwe sali bure ni abana, tsikatsi ndru machanteurs wendji wa Komori bure, hata lo mdimo mane mndru mshahe, mwana masultano pvana mbwani, wana ma artistes wala pia. Ngamwashukuriyo wanama wandzani wangu, wendo dja wa participer bure, plus de 20 artistes. Ze flyers zendo fanywa ni mwanama Mwitsandra mdjini, uko parwa Mirage. Konde dingo fournisse ze flyers zahe maandamano yahatru. Bure. Ze ndrongo za Abdallah pia zitsoka à 100% gratuit harimwa wandru wendo zifanya. Karidjafanya dépense, kapvadjaparwa engagé wa mapesa. Nonga mwisho nga wandru waho hunu enu siku harimwa réseau, Abdallah, Bolt uritsangisa 2016, Abdallah kadjaparo tsangiswa mapesa. O wandru wawo ndjako wadjuwa d'ailleurs, e mwanadamu we mdzima naka humwona ramana, wo tsi mone la République, na wo ndjaka mwandzani wahe, sha hunu duniani ndjaparo mona mbapvi hanu. Kapvatsi mndru yaparo tsangisiwa. Epvo nge izo pia, yo mifano nandzo nimwambiyeni ukaya, na mtrawe. Parce que apvaha Abdallah ndedjo ciblewa, hapvo wadjuwao kaya, isho nde shamba habari, shidjusao wa Komori, wadise bado wandru wa siasa, wafu, yapvo apvaha ngwadjo ritra piège. Waritre yezi ndro mbe ho minduni. Ukaya Abdallah erwa mapesa hali, e madjilisi Bolt ani, ngwadjo tsaha ze teti, waritre harimwa nkudi, pvanyu mkubali, ili rimane, rike harimwa piège hunu Abdallah découragé he, hau yambe nguvu rize mbwana. Heureusement ukaya tsi mndru otso affaiblisse hadjau. Heureusement uka mi pvangu mi tsi mndru otso kubali ntswe sha ndrongo, niheye ndo djibu no rama hiyo. Jamais de la vie. Donc, tsika handza rimwa assuré ni sha ndanyi, hauka si ra accuser wawo ngasi makini, kena ukirenu siku ngamdungo direct pvanu. Za wandru pvanu watso ulawa Bolt na Abdallah hanywanyi, no wandru wadjina, kamtsisho wandru wawo waheya wadjibu, halafu yamba nyinyi mwabidi, mke ngazi riwane pvwadzima, nyi nde mkauhao mwankuliye, yala makalima madziro, mrenge mabombi wanyu, mdjireme. Ça serait dommage, eka raswili harimwa ndrongo hama ndizo. Eka mndru hawaswili harimwa daraja, ngena ndrongo katsuzelewa, na pare ya uzise, ngaridjo udjibu, c'est pas grave, on est là, on est des frères. Pvanu harimwa mbwana inu, avant yodja harimwa mbwana, ngandzo rike ma frères et sœurs. Hauka heni wandru wa concerté yana oki wandzani, wao ndo waswilo harimwa mbwana. Emana wandru walo Komori wao, warirendo nayi, ndapvo kontsi pia ngwaona hypocrisie ya wandzani. Wendo wakantsa uka ngwatwaliyo pvwadzima hapvo ko kwala wa telefoni ni pvo tasi, wo kwala wona ne madjiyo. Baho wandru wawo, wandru wakoshinda wa réussi harimwa ze kuza hawo, sha kena ukiri ndje Paris, ntsina pvanu nalala mathalan, ntsina usubutu para négociateur, hauna para tamashem, hauna para mndru fulani, na mwamba ndrongo kapvanu msouffre. Yapvo iyo hypocrisie, neka rikubaliana uka nedja pvanu ngamtabiho. Ngamdjore maye telefoni na be hadjimba yokaya, ntsunda pvanu nalala hadjadja ndrenge tsele tsilalo hawo. Hautsi para ye mwana Mafahardini tsamba ndzoni pvehe pvanu fulani ba ntsina gari, andépose. Izo zo utsongeza omdungano ula, wandru wa échange mbapvi, holiho wandru wadzima. Epvenge ngamtsoandza nimwambiyeni ukaya, naritrawe, ndjaha pvanu ha mada zindrwadjina, tsi ha pvanu ha uonesa ukaya on est dans la merde ha ukaya, o wandru wasangawo harumwa problème, za ukaya, wandru ngwashindanao hakuu, heze ndrongo ikao ngizo simple, za ukaya wandru waelewane, ritsike harumwa problème ya udja rido shindana ha ndrongo za mafitsi. Ngawo mndru tso yamba, rentre chez toi avec ton cousin. Donc, ritsishindane ha ndrongo za mafitsi, narelewane ukaya ye mbwana inu ngiyo ya hatru sontsi pia, narévite ze piège zitsona mradi, namwévite makalima yadjo utsongeza owendji waredjei dingoni, parce que wanu wandru pia kwanotsoka ne roho ntsidivu ya fulani, kwanatsoka ne subira ya fulani, ngapvo wadjo ulemewa, waelewe haraka uka inu tsi ya zo handru zangu, ye mashindano, eka karitsushindana na uradja rishindane nao, nariziye ritsishindane. Amumtsahoni rufwana, ngasina wandru wadzima rishindano nao bahi. Ndo wandru wa mbaba Lukumani. Ngwaona wana hawo, walo harumwa ze réseaux na wandru wa défendeo harumwa ze réseaux, narishindane ze fikira sinao, narishindane heni ndrongo zontsi pia sinao, sha ritsidjishindane hawasi, hauka iyo échec. Na ze ndrongo izo kamdjaparo waona washindana. Yapvo eka isaveru ka si nde rishindanao, yapvo risanga pvo macomplices oharumwa e mbwana, yapvo ibidi mndru adjirendre compte. Yeka ngapvo ndrongo mndru atsohelewa, mndru atsiheye hakwize mwananya, mndru naheye sha natsahe yadjuwe, eka mndru ngena doute, oharumwa ye mabavu pia riwanao, kapvatsi wandru watsona madhwamana harumwa ze ndrongo rifanyo zinu pia. Jamais. Ngari concertéanao, mi ngami Lyon, sha ngamhadisi mi na wandru walo Marseille, ngamhadisi mi na wandru walo Paris, hata La Réunion, hata Sénégal. Yapvo mndru leo, utsushindwe lwa ndrongo, ngudjo djo para Bolt yauzise, ngudjo djo para Mohamed El Arif Saadi Paris yauzise, na subuti ya pare Baruani yauzise, au Omar Mandza, au Nurdini, ye ulo Nice, na pare Djae Karihila yauzise, ye ulo Marseille, na pare Mohamed Saidi, ye ulo La Réunion Fatima Mze Saidi, hata Sénégal, hata mahala pia. Raha no ka mndru ngwandzo azidjuwe, sha nge obligé yadje pvanu yarenge lila fumu lahe ma adversaire wahatru yadjirunge, pvahe ola pvahe yake kashindi yasubiri ya riposte, halafu wandru washindane, wala walo bavuni, wado remele mahotsi no risindia. Wandru wendji wakota ze commentaire pvanu. Ah, mlemewa, kamdjafanya djao, wendji wala mitsamba la tsandu ndasi. Haukeni mndru ulo harumwa mbwana, wiwano ha inswafu, uwo kadjadjo shinda ambe mwananya zindrwadjina utsotsi ndo mwancourage. Hauka inu mbwana, pvanu hata rero mpira, rishindwa, wetsona wala waka ura, wako supporter wandru, ma supporter wo dju hawasi pvo hari, hata ma joueur wo awo, wo zingara na wado subirishiana, uka wa ili kwaoza. Ehe, ye ngasi harumwa mbwana, wala na bangari wanao, ngotsona mndru pvanu ngamrongoo, na mndru he mwandzani ba kamdjafanya djau, nyina ndrabo, wola katsu wane mbwana, she wane mbwana ya kweli, ye unika mndru courage, ye hamba mndru ka ngaridjo waswili maudu, ye honesa mndru ka pvanu karitsi hule, sha wola uambwe zindrwadji zila ndrabo. Na mtsorenga eheli yaho wandru wakotsa pvuhenu siku, e ma entraîneur, wala ndo wakonda ze prime, na ndo wakodja wasubirisho wandru hazi, wandru ma joueur, wala tso wakati mwindji wake terrain djumwa tso hano siane échauffement na ndini, wende wa perdre nyi waona wo zingara na wontsi pia. Haunika na subira hata wala washinda. Wala washindwa wo henda we changer ze tricot, hahonesa ila solidarité no mndrwaliano. Wawo ma adversaire mayili, nge pvanu sisi, ye maana, mashababi hama ndasi, nouvelle génération, rilo na ze compétences pia, ne ze atouts pia, ne ze qualités, za ushinda rende, pvatsina ukaya, na rangale mndru wa siasa uri tsimwangali. Sha ndasi wasi, kaurema madjilisi, kapvatsi hata mndru wa siasa, yaka harumwa e commission de gestion, ya commission de finance. Kapvatsi hata mndru mdzima. Na pvo riwaswili, ne ze ndrongo izo. Pourquoi leo randzo ye sujet yinu, idjerengwe mettre en actualité, rishindane harumwa wakati kao pvanu pvo shindana, karidja shindana. Mapesa yende kadjenda, djomkino ka yo faute technique, djomkino ka yo mal organisation, même la communication, djomkino ka ijouer rôle ikao, ya empêcher ze ndrongo izo. On va chercher. Karidjo enda ra trouver pourquoi ça n'a pas été fait, pourquoi ça a été fait. Succès iréussi parce que Wakomori weshiya. Pvanu mdjoka mpaswe makarto ala pia. Sha wadjo amba wahundru, djapvo zifanyishihao kamtsuishiya ze conférence zao. Wadjiréjouir oka zipase, wamba oka ze ndrongo zipviri à la hauteur ya heze attentes zahao na izo ndrabo. Mwono ngapvo wandru wamba uka eze meeting emana zaka udjaza, o wandru wenda harumwa ze meeting o midjini watsundu ho midjini hao wavoti ndri. Kapvatsi djawabu pvo hari yapvo. Haukaya wandru welewa message. Yapvo si nde rabidi ridjifereshe ukaya, pvala kweli wandru waelewa uka wandru wala, ngebidi wandru wende watembo magarini, wandru wale mapesa ho wandru wala, hauka zitsolwa ni mlemengu sera nale, sha ho misutuni wandru pia welewa. Donc, pourquoi nyinyi mtso ushindo renga ze qualité, ne ze atouts, ne ze positif za buha pia, tout ce qui est positif harumwa ze ndrongoo zafanyishiha zila, radji réjouir sha mtsingo tsaha ze négatif, ili mdjiduziwe wanyi, wanyi, wanyi. Iyo échec. Epvenge kwezi, ntsudo tsaha nike mle harumwa ze message, tsika obligé nihe parce que ça fait mal. Kamdru ngono mashababi, yo tsi ndo wahu watru wa siasa, yadjo amba leo, tosha ngushindana na Mwinyi Baraka, ridjo amba mbi sengo una antécédent politique, hau ndrongoo zawe hongo ashinda nao. Sha yamba leo sisi ma jeunes, ngarandzo ridje harumwa wakati kao, ngaridjo ridodji ta harumwa na ndrongoo ikao, mimi ngamina en pourcentage 90% ye makalima yanu nga préparé wao, no wandru wa mbaba Lukumani, wayavuriziza wandru ndasi kao ngarambo ngasi sisi nao, o wandru wao ya balance hunu, ye ulona ankili ntsashi, hau yatsu shindo elewa mathalani, hayarenge haraka, hayankulia, hafikiri uka zila nde ze kweli, hadjirumilia. Et ça, c'est dommage. Ngandzao mdru yaona kalima mdru ala analyser, mdru yaona message itso partager, mdru ya ignorer, mdru yaona mdru ikao ketsubidi mdru ya mramene harumwa discussion, mdru atrawe, sha eka ngamwandzo rikentsi pvanu kwezi watukufu, rambe ngaruwano bwana, sha mtsikubali uka ngaridjo husemwa na rimbahare, na ufanya fausse accusation za wandru wala mali. Ridjuwao ye mapesa yenda Komori, ne yatsu henda. Ridjuwao ke kapvo ne mapesa nde 10%, hau même 3%. Yaheze ndrongoo iyo faute ya communication, eza zidindi. O muhimu ye mapesa ngaridjo kaya, heni wakati pvadjo kandza pvafanywa ze ndrongoo zabidi pvwake clarté, ne traçabilité, no wandru woshinda wafanye ze audit, za udjuwe heli ye gestion financière yafanyishiha, embapvi yo mtsidjite harumwa problème, parce que pvanu sisi mlilo sina nyi pvanu, si nde ritsingo nikwa ze dhwamana za he midji yahatru ne ze société za wandru rizifanya, yapvo karina ushindwa, no kantsi wasi ridjirengezize, na mtrawe makalima ya mafitsi. Haini wakati pvwadjo dja dutu ze ndrongoo pia, za hwandru enda hata washinde wahundre, wo kweli wa heni ndrongoo zadjiri, ngazidjo hudja, sha ketsi wakati wodja ridolana pvanu, ha ndrongoo ikao wakati yabidi wandru wamane kwadjamana, apvaha ngasi harumwa ndzia, ya uka rishinde révoluer, ritsidja ribaki harumwa na ndrongoo ntiti, wa ushindana. Narende rakentsi, pvanu ze ndrongoo tsi leo bahi, ngazidjao. Sha na mdo shukuriya tsena ne zafanyishiha djana. Pvale nge Mbeni kwadja shinda apasue makarto yala. Na ritsuamba ukaya pvatsa wende wapasua. Yapvo mdjo dwa zezo Mbeni wafanya djana. Et ça, c'est pas bon. Ngandzao heni mdji mdzima pvanu pvwalo cellule. Rien que wandru wafanya ze cellule o midjini. Riwashukuriye parce que yo effort nkuu. Wandru tso kubali wafanye cellule ya mashababi mdjini. Wawane he namna wadjo shinda. Sha ho kapvo ngamdjo mwambe izo. Pvahe wala wandru walona ze cellule wa décourager. Wamba wakazo andrabo. Wala wambe pvanu ngamwambo karidja fanya na si nde rilo ho mdroni ripvao. Izo kweli si ngasi pvondze ngaruwanao. Mais nous ne sommes pas comme eux. Wao ngwarengo risque ilo nkuu rahana si. E mwananyasi Litereri ilo ngenda. E mwananyasi Muhamadi Mwana ngenda. Ye Abdallah Abdou Hassan ngenda hu. Ye Muhamadi Bakri yo Ntsudjini ngenda hu. Wandru wao pia wanashe watru wafungwa juzi. Wo wavundziha kazwa ze taizo erne djao. Walo harumwa ze problème. Na risane, relewe, repolo wananyasi, ritsikubali, ba mimi mana nilo mhara. Ntsuhandza ye communication, na ila mdungano wahe diaspora, ne mashababi wa haki utrina mfaraka. Yo nde mana mimi napveza nashemeza, parce que discours zatolwa rangu juzi, ni nusu ya wananyasi walo hunu wafanyao ze direct. Ne zatolwa leo, ni nusu yahe mashababi wa daula ya haki, ngazidjoka uramene pvwadje pvwafanyihe fissure, yahe ze plaque lithosphérique yahe ze mouvement zahatru zifanye mouvement de divergence, na pvweka zifanya mouvement de divergence, ilo kafa parce que yo ngama yendo yabuhe, ne ngama yo apvo ngaridjo sa sontsi, ne hotsi diho nandzao riwaswili. Yo nde mana mimi, nandzao nimwambieni ukaya, nariziye haraka, rihundre remède, na mdjikalme, na mdjikalme, s'il vous plaît, pvatsike fausse accusation, wandru wadjereyo ye daula ya haki, wala ngwadjereyo ha namna ikao ngwao bien organisé, plus que nous-mêmes, ye raisi wahe daula haki, wo mdru ikao ndrongoo zo toucher mapesa, jamais, ntsi pvanu hahumdéfendre, sha ngamdjuwe heli wa fonctionner yo, parce que ye dimanche soir même, tsihadisi presque, mi ne madhwamana pia wahe daula haki, tsidjuwa ze fayi wazihundra ne ze shida, tsihadisi mi na wandru rilo pvondze wahe ze commission za hunu, tsidjuwa ze erreur zafanyishiha, ngasi harumwa concertation ya mahadisi ya ndani, rangu djana rayangaje leo maudu, hata rishinde résolve ze problème ikao ndo raziparisa, baina he communication, baina he ze ndrongoo zabidi zifanyishihe zatsushinda. Iyo nde kidhwamana, na izo ntsi obligé ridje pvanu ndo hamba, Uka pvanu ngamhadisi mi na fulani, pvanu tsika mi na fulani, pvanu ngarifanyo fulani, sha ndo uraswire ukaya ngasi harumwa réparation yahe zapvira, zitsidjo redjeyi, hata mndru wa siasa waye ngudjo réaliser, parce que hakomelwa hakuu harumwa ze ndrongoo zadjiri zinu, wowo ngwadjo enda wakentsi pvao wadji remettre en cause, waono pvahanu ikao kwadjaka à la hauteur yaheze attentes zahatru sontsi pia no Wakomori, wadjiréjouisse niho pvawe message yahao yapvira quand même, parce que wao ndo pvao walo na mapartisans wahao, walo harumwa parti politique, peut-être waweshiliya na yo nde indji, parce que kwadjadjuha, na wo ndo wadingo sisa wandru mabangweni, wo ndo wadingo towa wandru we voti, juzi wapveha ze message zahao zishiliwa. Ngwaona mahala pvao wafanya mtsango, nari éviter négativité, parce que yo esprit faible ikao ngedjo ramener mbwana inu iredjeyi dingoni, na izo nde zitsahwao ni mbaba Lukumani, tsimlapviya ne makalima yahao wadjibiwao. Kapvatsi hama nde makalima udo amba ukaya, e mapesa yaliwa. Iyo wandru wa mbaba Lukumani opvanu walo pia. Ngwadingo kwaze ntsuli ibaki yapvo hatarimani. Kapvatsi ndrongoo iwadjibiyao, hama ndapvo isha we daula haki, wakwize waona ndrongoo watsuzifanya. Pvawe daula haki wadjo djuha wadjibu rimane. Iyo nge wadjibiyao, ani ye rupture yandzo ifanyiwa baina yahe daula ya haki ne diaspora, izo nde ze ndrongoo nkuu mbaba Lukumani no wandru wahe wadjibiwao nizo wazilindao. Iyo nde ndrongoo ikao apvaha nge bidi yo mwimettre en évidence, rielewe sontsi pia ukaya opvahanu pvwandzo pvafanyiwa apvaha, ndo kasi wandru wahe diaspora ne mashababi wa daula haki rimanisiwa. Ngaridjo maniswa hindri, ngaridjo maniswa hukaya, ngaridjo hambilwa uka rirenge mapesa he madjilisi rili, karidja wapvwesha wafanye zo wakahandza. Ngaridjo maniswa hukaya, ngaridjo do accuser daula haki uka pvao kwadjafanya ndrongoo, uka kwadjapaswa makarito, na wezo ndizo wahamba. Ba hizo ndrongoo izo zo mbili, quand même pvanu si wanadamu, ngapvo wadjo helewa, sha ngapvo ikao kwana helewa, wala mashababi, wendji wanazidjana, no ngono warenge risque. Pvatsu hunu, heni mndru ngeno fahari wahe. Hotsoha pvanu ado amba hebi hebi, eka tsi ndo waza mndru, ndo wanashe wa mndru, hawe mndru mshe wa mndru, ngudjo enda hata makati ngudjo amba trawa. Tsidjo salisewa, na ndrongoo watsuparo kanizo, bala leo hau Muhamadi mwana, dhado ambilwa uka hebi mali, hau herwa mapesa madjilisi hali, e mndru mshe wahe ngudjo mwamba uka arudi, ba pvanu ngasi pvanu ngaritabiho sine mwana, na wodju hau ndja nkavaliho, ngo kazo andrabo. Ngedjo enda makati mndru yelewa redjeyi. Bol tutrawa, ze billet zo hano si hazinu, henu wakati udjo kare potso djuho déplacer, ha ndrongoo ikao udjo kala ntsi zo wana ufanye zindrwadji, udjo enda hata elewe, donc yapvo, namkeradhi, mwelewe, opvahanu randzo ripvehwa, e message zinu nazipartagewa hakuu, ketsina budi, rido kantsi redjibu wandru ikao ketsina sens. Namwelewe, s'il vous plaît. Amumtsaho ni rufuana, namdodunga za analyse za Muhamadi Shami. Ze ndrongoo akao amba pvanu henu siku. Namdunge mbapvi za analyse za heni mndru rongoa pvanu. Que ça soit négociateur, que ça soit Hadji Mbae Swalihi, nde heni mndru harumwa essence ikao ngiyo positif. Heni udjo rongoa nayi, natsahe swamaha, yatsahwa, yeleziwa, yakubali. Parce que iyo yo nde djo tsongeza riwasuli pvwadzima, she piège nkuu ilo leo. D'après ze analyse nafanya rangu djana, ze vidéo ziku leo rangu zicircule djana hata leo. Tsi ndo wandru wa mbaba Lukumani, ndo wandru wahatru. Ye problème iliyo ndo uka ngarandzo riséparer wasi ne mashababi wa daula haki. Iyo nde le bombi kuu ratrilwa lo hwanywani litsambaliye. Ritsambaziwa na Abdala, eka Abdala hasa hakwizewa uka hali mali. Na izo ndrabo hata sisi. Ridjerwe mapesa yo ngaridjo uka Abdala kadjapvweshwa mali. Ntsitsorongoa pvanu kimwananya, ngamrongoa pvanu en tant que dhwamana. Ye bilan kofanyiwa iyo mimi wami nde nesezisa harumwa e PC. Yapvo ngamdjo izo nifanyao. Ra Amira Muhamadi Baruani, re mwana Maumar Ali, ra Dima, ra wanashe wahatru waka harumwa e commission, ro wa Lyon, ro wa Nice, pia rika yapvo. Yapvo ngaridjo wezo rafanya. Ntsitsodja pvanu wandru wakwize wandru, pvanu ndizo mkubali. Kamndru ngena doute natso demander. C'est simple. Kapvatsi mndru udjo renga mapesa pvanu yahe madjilisi, rike karizidjuwa. Kapvatsi namna djo shinda, hunu tsi Komori. Yao tsi mapesa yalo ntsini mwa godoro, yao mapesa yalo harumwa banki. Yapvo eka pvwafanyiha sortie ngaridjo djuwa ye date, wo usiku. Yeka pvwarengwa avion, yeka pvwarengwa frais, ngaridjo udjuwa. Tsimwambiyani, wandru demander ze relevés, zo baliye ma dates, ne ze périodes. Wandru fanya ndru shambo rapprochement bancaire, yo wandru tsanganya piya, ye sortie nila wandi, ze mouvements zindzi fanyiha ndi, ye nature yahe ze mouvements hindri, ye mndru ye uparwa, ye hantsiwa en audition, hado towe ka par chèque, ka ngaridjo ka ne ze relevés, rido correspondre ne ze actions ka odo rabaliye. Admettons, leo daula haki wafanya bundjilio Ntsudjini, wamba wero 1 euro. Yapvo ngaridjo ndarao ne date, e période yahe le bundjilio, ne mapesa ntsu yarengwa, ne somme yapvehwa, ne mndru yapvweshewa, ritsanganye ne ze relevés ricompare rione. Ngaridjo shinda ridjo ka pvwapvehwa riali 10 na pvo pvala wa 200. Yapvo wakati iyo ze riali 190, ngazidjo tsaha zuziso yazitowa, no wandru wayatowa. Izi tsi ndrongoo ikao pvanu nkatsi Komori. Epvenge na mrengo aminifu uwo. Mrinike si wana hanyu, rilo pvanu si nanyi, ngaridjo shinda ridjuwe, pvwahe ya frais, zodjwa urengwa, harimwa ze chèque za rejetewa, ze ndrongoo izo pia zo apparaisse, pvanu mdru étudier ze ndrongoo izo tsi mdru ulo mdjinga, msidja mwambe mritrendeza harimwa ndrongoo, mrudi mwandze mrirware mindru. Pvanu ngamfikiri kwa wandru wakwe hantsi commission de finance, wala watsokorenga wandru magongo wahentsi pvala bahi. Donc, izo ngandzao uaminifu wo pia ukaye, mkeradhi, risidje rimana pvanu, ha ndrongoo za mafitsi ritsambaziwa, na mke makini, ngarifanyo hazi, avec confiance, na méfiance, na vigilance en même temps. Parce que zinu ndrongoo pia ikao ngasina wandru dingoni, wambao ngwao pvanu hasina wana wandru walo harimwa ndrongoo zindrwadji. Epvenge kwezi, izo nde ze ndrongoo nakandza nimwambieni, ndjahane habitude ya udodjibu wandru wakorongoa nayi, c'est pas de ma nature et j'ai même pas envie, mi udja pvanu nipvehe message, ke message ishiliwa, wandru waipartage, iyo nde muhimu yahangu, eza dunga apvo ngamdjuwe zo nifanyo pvanu, ngamdjuwe zo ndjo hundra harimwa ze ndrongoo zinu. Ngamdjo hundra zindji, ngapvo na zindji tsena ndjo uremwa. Sha izo kazitsuna mba habari hauka tsi twalia, raha ne djadja pvanu. Iyo ndiyo ntsahao nyi wendji, hama ndami, rifanyo ze ndrongoo zinu, mke ne efficacité iyo. Ya ushinda mke ze esprit zikentsi. Ratsone mdru ada mdru pvanu, c'est normal. Ridjo deziwa, ngaridjo rapprochewa, ngari eza habari. Izo ndizo watsahao pvwake conflit, mdru yalawa harimwa sujet, mdru yadjiredjeze dingoni. Na mke radhi, mzambe, mke makini, rishiliane, wandru waili wadjoka pvwadzima, waelezane, waconcerteane, kabla même raha mdru yadjadja pvanu. Sujet mdru atso imaîtriser yatsirenge, harenge risque hayamba. Na rishiliane, mdru yadjoke sujet nami maîtriser, mdjo djwande naeleza wandru waelewe. Ritsidjimbeho mahala pia ridjitra harimwa problème. Epvenge kwezi, izo nde ze ndrongoo nakandza nambe. Ndjakandza nike mle, hauka ngapvo na hazi za saa, za undjia ndziani masihu yanu. Sha ntsokandza ndje nimwambieni ukaya namrinike uaminifu, namrentsi haki zo wananyasi, namtrawe heshiyo wandru wapvulwa wadje wamenye ze ndrongoo zinu, kapvadjalwa mali ya madjilisi, yeka pvwafanyiha erreur ya communication, hau ya ndrongoo zabidi zifanyishe zatsufanyishiha, ngaridjo enda razitsahe, ngaridjo uzidjua, ngaridjo usiéger, ngaridjo uonana sontsi pia, wandru wastahiki, hata riremonter ze erreur zafanyishiha, yo nde hela wandru weka ufanya hazi, sha tsi ndo djari dja accuser harimwa mabangwe, se ntsu accuser ke yazamba apvo, pvo yarenda nayi apvo karidja mswamihi, hau karidjarenda dje ça arrive, sha mwandzo nambe ukaya narido sana, rekana namna yo ufanya hazi, pvanu ngarisoma nao, sisi leo radja pvanu, pvanu ripviri mahala hwindji. Hata riwaswili pvanu, malgré ka karitsi wandru wadu hazi, sha ripvitswa mahala hwindji. Hata riwaswili daraja dja zinu. Epvenge heni mdru ikao leo ngudjiono kaya raha, katsolwa mba ndrongoo yatsi hésiter, mimi kandjelewa mi tsopara mdru tsiuzisa, nampare muzise. Heni wandzo wadjuwe ndrongoo zadjiri Paris harimwa e cellule, yatsitsoha accuser cellule ya Paris, nauzise, sha tsitsohe ya direct handza zidjuwa harimwa ze réseaux, parce que harimwa ze réseaux kuna uzidjuwa, hula ngwendo harimwa accusation, sha mdru wandzo wadjuwe ndrongoo ye upara bapvuni wahadisi, rangu juzi dimanche masihu, ngamwonao e matso hatru karitsulala, hautsotsaha ridjuwe sha ziya, ndrongoo fulani, zafanyishiha, dzahani, dzaha djula hambu la Washili pvo plutôt, dzahani la Washili, zatsudjo fanyishiha mathalani Milembeni ye Tsandau zipvanda nindri, ye sha mankihula hindri, ye maana mahala fulani, narambe mathalani hausiswa mdru pvontsi, ye maana mdji mdru adjina pvwatsusiswa mdru hindri, izo nde za analyse wandru wakao ufanya, wandru wadjuwa ze failles, ne ze moyens zakao harumwa wandru wao, nizo zatsukaya wandru wakantsi watwalia. Donc, ça, c'est pas des choses à exposer harumwa ze réseaux sociaux, parce que zo ndizo ma adversaires wahatru, justement, wazitsahao, ili rike harumwa problème. Epvenge, mimi ntsoka udjani temporiser mbapvi bali. Rizime omndro, ritsindjie harumwa piège ya utsambaliana, na mke makini, mtsike harumwa problème indrwadjina, ze accusation, izo ndrongoo za ndrabo, mimi, personnellement, mzambo pvanu, ngam hano catégoriquement, uka zitsona ushahidi kazambwa, Abdallah kadjaparo tsangiwa Farantsa. Kangapvo mdru yabidi atrende mtsango wa Abdallah hunu wo ndami na karidjaparo fanya mtsango Farantsa wa Abdallah. Hauka Abdallah waye, hata ngena mwananya. Yendo andza mbeshe 2000 euros. Abdallah hanambio kamwe ba ntole dua, tsina re hindru ba ntsina besoin. Tsika hambe mdru katowa dua à la place yombwesha mapesa, ba katsina besoin. Engapvo ndrongoo za hama ndizo. Wandru wendji hunu hata wandru ngo pvanu wadjuwa uka wadjo andza Said Abdallah. Abdallah hata barrière. Il a pas besoin. Abdallah ngudjo amba na wanao. Natsi Abdallah bahi, hata Muhamadi Mwana maudo malalio. Ngami sûr que kangapvo mdru andza mbweshe benge 10 000 euros, Muhamadi Mwana ngudjo amba zila ndja kofanya nlipvwa. Zila tsika ufanya he mbwana hangu. Hauka pvanu ngapvo wandru pvanu, raha watsolewe mbwana ri wanao. Pvanu, Muhamadi Mwana pvaha hatrawa. Eka ngapvo wandru pvanu, littéraire hatrawa. Sha eka ngapvo wandru wadjoka udjisolidariser, wafanye action, yo kwatsu ifanya Muhamadi Mwana, yo ngwafanyo he mouvement daula ya haki. Ka ngwafanyo Abdallah, yo ngwafanyo he mouvement daula ya haki. Hauka si ndo rawaramene, rawapveha harumwa cellule, wafanye action ya mada zila. Yapvo heni ndrongoo zidjo kaula wa pvanu, ziwaswili, izo kazitsu waswili Muhamadi Mwana binafsi, Izo kazitso aswili dhwamana fulani wahe daula haki Mtsaweni binafsi, izo ngazendao ha isimu ya cellule na wandru watrilwa harumwa hazi. Sha kazitsuhenda ha ndrongoo za mndru binafsi. Epvenge kwezi rikandza rimwambieni, izo mdingo shahu na mdjoka ngamwelewao, ka izo ndrongoo za wandru watsi ngwandzao watreye msasa na indrini, sha ritso kwandza quand même nyinyi mtrawe, mtsidjodja mkana problème ya udjitra harumwa conflit yahatru binafsi, rivulizizwa ya indrini, apvo tsina uka pvanu, mwiso nadjo trawa harumwa e sujet, hau nadjo nda natrawe zo nendo hamba, ngamdjoziya pvanu, nimwambieni ukaya, nariwane, ritrawe ze divergence, riziye wo ushi, ritsitrilwa harumwa problème, ba riréussi, ye mbwana ya juzi, riréussi, mwono pia, kapvatsi mbapvi hanu ratsu réussi, ba hata wala wazilwa watsende wahenda no ngwa regretter. Mbapvi yo hata wanyi ngamzihisiyo, hata wala mwado hamba uka wandru watsende harumwa ze élection. Ma indépendants wontsi pia, wahenda, watsina badi, mwono wendji waka urongowa waka udjo exprimer. No hata wala walo harumwa yezi wao ngapvo wadjitsao. Ehe, yapvo izo ngalala hakika ngamwandzo no ngwendi. Mdru atsidje sha analyse za ndrabo, be za kweli nde zafanyishiha, narielewane. Ngarudjo uredjelana harumwa mada zindrwadjina, karitsina wakati wabaki wakati mwindji pvanu, ngapvo hata mpaka nda pvanu, ngamumtsahoni swamaha, eka etso katsitokeya, hau tsindjuwa tsipvumba mana mana ipvanu, ngamumtsaho swamaha, eka etso katsishindi tsi orienter sujet, ho mahala yabidi yende, apvo yo nde muhimu wahatru, sha naritawe harumwa ze balbala, ritsitrilwa harumwa souci, rimanisiwa no wananyasi wa mashababi wa daula ya haki, diaspora na wakubali ze erreur wafanya, rione namna yo évoluer, djapvo kwe mashababi wa daula ya haki kangona mahala wapvewa ngwadjodjo ukubaliana na wonana leo déjà, hau remonter pente waone ho mahala eka udo wawaswili, na si ngwaro washukuriyao, parce que waronesa udhwamana, na nde ze kuzivurizwao zinu, washinda waonesa ukaya kwatsu zitene, sha ngwa évoluer. Epvo nge yapvo kwezi ngamdjoziya pvanu, na humtsahani mbitse masihu mema, na upartager hakuze message zatru zinu, ka zinu ngizo muhimu, surtout eka ngizo harumwa sens ya urassembler na hapveze ze conscience, izo ngizo muhimu harumwa e période yinu, ridje ronane harumwa mada zindrwadji, hata mpaka nda yapvo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.